Ciao, ciao. Però ho visto il messaggero del mio qualcosa. Dai, dai. Sì, perché... Sì, ma... Grazie. Di là c'è l'ira. Sembra vera. So regione. Ah? Eh?